Hayi kuthembelana. Umntana othela omncinci lapha kuwe. Uzokwenza lo mntana apha. Ingathi umncinci nje una 16 years. Uza ucinga njani ngumntwana? Ithini into yakho? Uzawulala napha amadoda namhlanje. Akayeke mams man. Nyamse kuba. Hayi qonda ke late. Dumama. So yiyo lento fanele ugaleleke kanje nje. So Because you get ready. Gabe kuyinathetha ngalento man. Okay. Babamna. Gabe babamna. Phumza, wait. And futhi mamela apha bhuti. Apha mna ndi-celebrate i-birthday yami. Ndicelebrate ngelephi ihlobo endifuna ucelebrate ngayo. Andizuva ngawe. Azi wena uyandijika. Uhleli apha kozo sofa ungazami imisebenzi. Uyayazi ba le mali nisonyeniza nayo apha sityeni sonke kodwa ngoxa nigowa niyahleka yazi bisuka. Uyasibona sasimenqa singunozi. Ngendilungiselela yena naye ngoku. Khona ngefunda ugrade bani unozi. Unozi? Kutheni apho balona ukuthula ke ngoku? Iyazazi nje izinto zekhaya. Le nto izeseyinje. Yendana. Ndithemba bebe. Ebona, ndiza ne-tipex, nepeni. Simcimo unokuthula then ubhale mna nefani yam. Eyabe moyikhangela okhangela senza. Yo. Azinhle izinto zabantu sana kule app. Yazi unase? Funeke nakhe iflat sana, ndizakhele iflat eyeyami. Like yonke into enizenzele ngokwami, nina nizohlala apha efront. Sozeka lo sana okoko kufuneke nikhule. Ngithini date xa ningidala funeke ibe nihoyene nani. Asozeka lo sana. Hayi baphumza uqalene nihoyana nathi wena. Hayibo. Sozenza lo sisisi. Eyona engicaphukisa kakhulu nguwe Tasoso. Wena Tasoso wena awuyeke umsebenzi apha ehola mali 30,000 ngenyanga. Wathini wawuyeke esibhotini. Sasithini isizathu sasingavakali isizathu sakho Tasoso. Asuka. Uzongibuza ngomsebenzi wami musa. Umsebenzi la uyeka ngesizathu esivakalayo vile. Sithini? Shina madoda. Hayi come girl uthi ufuna ukwakhe flats. Okay fine. Imali uzayithatha phi yokwakhe flats because even nakaphakathi eflat kufuneka ufake ifurniture. Imali izaphopa phi? Suyiwara le nto yemali. Uciphansi ba njengoba nisiza apha endlini sitya kamnandi bisuka phi imali? So anokwazi ke ngoku mina uba ndisebenzele imali de kubekho iflat. Hayi ntombazana suyibaxa. Yazi mama mandiyicinga le nto yakhe. Hayi wayibaxa abazali abantwana abanje. Ngani? Hayi niyasokolisa shame. Akanjani Phumza because wena mntu uyimistake nguwe because okusuppose ba umama ugqibele ngam uzala hayi wena. Eyona mntu uyimistake osidikayo senzele sicefe apha endlini nguwe. Njani mntasekhaya. Imistake iyaphakama ke ngoku iyahamba. Ayizulala apha endlini ngingakhi. Vele sayikhiya kade gate now 6. Akahambe whatever. Yemndazi. Khona lebala ngo. Into Imali yokwenza inhlabo uzonyekilwa. kufike ndimcengile. Ndiye kuye ngoku ndimcenge. Yazi balokufuna ngomu. KP man. KP wena andiyazi ba umuntu onjani like serious. Uyandibona ndiyazama ngendlela zonke basibe right but wenza njani wena? Uyandimosha okokoko. Ufuna dikuthini? Baby. Jonga. Like dala nzama ukubandi ukuprotect kuyo yonke le mezuyifila but uzama afuna ukumamela. Baby, uyazi banakuthanda. Nene nakuthanda nyani. Ingaske like understand baby like kuba ingaske mhlambe kanye ube nomuntu obanaye ecaleni then ke umane usiza kumuntu omkhumulayo wena nazi uvula ufuna into esiraza ngiyabikho ready for abantu. Hayibo KB. No ndo ikukuke head baby. Ungixelele ke ufuna ntoni? Ufuna ntoni? Thetha nami. Ufuna ntoni? KB wena ndiyazi ba umuntu. Ufuna ukuhlalisana nami. Hayi soze ngiyenzekele into lomnaka. Uhlalisana kodwa yabona ba indlela oniphethe ngayo, indlela oniphethe ngayo kwangoku. Uzobekela phi ngoxa sihlalisana?
awuyasungitujela apho but katingenayo iplan yeah like this and 100,000 up it's not right mos 100,000 100,000 wena i-30 cents uzoyifumana phi njani? kuzoba khona umuntu like khona umuntu ozodibana naye ne then uzaninika ndize sapha kuwe samqinisa uthando lwethu khona into enzima Okay, maqala. About ungixelele yonke le plan yakho ngibone uba uthi manje yini okanye ngibalisela okay yebo ndizohamba kanje Molo mntaka, ninjani? Awu molo nomdade. Mamela ke bhuti ne kule business yami uyaziyo nawe into endizawuyenza ngoku ndizawuvula ibranch yesibini which is ke ngoku andizoba available at all for wena. Ndizoba nalo ixesha lomane ndisiza apha ndizokugada ndisithini and uyayazi na ukhona onozi kuyalena kuyi-chaos nje. So into endiyicingileyo ndiza kufunela Umuntu ozazohlala apha endlini akugade. hayibo. Khona le nto ndasoloko impahla zakho ziklini apha endlini ubani ozihlangana. Ndikwazi uzinakekela nje mna nomdade. Andithi ndinceda ngabantwana balapha ekuhlaleni apha next door. Then ndiba phezulu 20 rand nezo 10 rand. Aloku akufanelanga. Uyabazi abantwana bangoku angayijika umntana ndikuxelele athi wena uyamreyipha apha. Hawu nomdade. Yiloo nto ke ngoku ndifuna ukuthini ukufunela umuntu azohlala apha Umuntu na. angayicinga loo nto. Into endizawuyenza ke mntu wasekhaya ndiza kufunela umntu ongumama omdala ozogada ozozohlala apha endlini. Umuntu ongumama omdala nomdade. Umuntu ongumama Kanti ufuna ntoni kanti Thembelani? Andikwazi ukusuke ukuyeke uhlela apha wedwa ungakwazi uzenzela. hayi nomdade umuntu ongumama omdala. Khona uzawubhatalwa ngubani lo muntu ongumama omdala? Ndim kaloku ozambhatala. Hayi nomdade na. Hayi. Then it's okay ke ndizakufunela ke intombi entle ezawuhlala Inobe ingakanani loo nto lena ngakanani? phaa kuma-28 years. Hayi ngathi mdala kwayena kodwa Rosa. Hayi ungixakile. Thembelani ufuna ntoni? Futhi ke uthanda ungathandi umntu yena ndizamfuna azohlala apha kugade. Xolweni. Ntoni sengena sowugaleleka koze kanto? Kusemphethe usivayani napha. Ufuna uhamba ufuna uvaya fethu ufuna uvaya. Inhloko yami ngathi izoqhakeka Jomi yazi reservation apha. So asikhozi wami uyayifumana ukuthi sifunani. Akayifumani wena lewe sifunayo kunjita. Jomi. Mamela nakwenzeka ne. Ifoni yakhe ivula nge-face lock and open nizama ubusuku bonke ivula nefoni yakhe ayidenzeke but funeka ndizamile because sina choice azama funa uvaya khawuphole noziphole lapha Khumbule yasi. Kubuye kanti. Amaholo Thombi. Afuna usijoyina? asijoyine you mean i-threesome wena izi-threesome ekhela umamanzana umasambe senza le nto zodupa ndoni mna emva koloo nto Ufumana muso kala. Jomi sabe Jomi ezinziyayazo ze-type zami ezizinje mna hayibo zinjani i-type zakho kanje mfendini wena okuleli apho ubusuku bonke nditsho khange ndikuve even ukhala yewetho okanye ihleka yacacile lo mntu nje ndiyazi lo kaloku kufuneka ndidithina sofuna le nto into ngekho masambe baby I've got a surprise for you. Rose nomdade.
hlazi ikhona nje into endifuna ukuncokolela yona. Intoni le? Hayi, ndimdala ndiyaqonda uba into yokuba ngisokufika ixesha loba ngaba mandithathe umfazi. Caba ndingade ndiwuva ndingenamfazi. Oh. Sewufuna utshata nangoku? Ndimdala. Hayi, into yokutshata ayongxaki. Qha iwari yam kukuthini? Kaloku wena unalaa ngxaki yoba amazantsi wakho awasebenzi. Ngephi ke kuloo ntombi iyawuvuma loo nto lo mntu onamazantsi angasebenzini? Khona nje esendimbona nje apha ekuhlaleni sendimbonile nje apha ekuhlaleni. Uba ngaba yona intombi khona kho ngxaki ndingakunikeza ii-blessings. Uyaqonda? Inoba inangaphi ke kule ntombi yakho? Angaya phaa kuthethi. Ya angaya phaa kuthethi. Kanti ubungatshongo nakumthembelana into yoba wena unceda ngabantwana base-next door. And ke ngoku abantwana base-next door bancinci. Sithethe inyani, suxoka. Yabona mandithethe inyani nje Rosa. Kukwangomnye nje kwabantwana balapha ekuhlaleni apha e-next door. Unangaphi lo mntana? Inoba akana 16 years. Asoze. 16 years. Soze. Umntana na 16 years. Umtshata njani umntana omncinci? Hayi nobuphambene. Rosa, caba mna ngingelanga konwaba na. I-nonsense ke luyithetha. Utshata umntana na 16? Umdala nje? Hayi Rosa. Umntana na 16 akufanelanga nokuba uyatshata Thembelani. Ayikho tu le nto uyithetha. Imazwi ewe no hayi. Ayizukwenzeka loo nto. Caba mna ndingonwabi ke ngoku Rosa. Andivumi tu Thembelani. Yazi baby yangichaza ngaphezulu. Ayo. Jini. Yenziwa kanje nangoyi-woman on top. Hayi kwazi siciya le kaka. Sakuyadlala ni. Moses ke kuthina bese kube ne-attitude emdaka. Semasifaye mana apha masifaye. Ungajule phi nayivumele. Vaya mna ngoku. Oh hayi nozovisa kube wena ukundidike ithinto yakho. Thini sis? Bani ufunelayo? Senzo. Uqala yona sikasumoya lo. Ufuna nje umvuza uthini? Moya ke. Ya fethu. Hello, kunini ndikufonela? Sukwe apha. Usundenzela mna. Kunini nime kule ndawo? Andikhathali ke noba ndawoni ke sisiyeva. Uzanifumana apha. Joka. Ube lapha ke 10 minutes. Andikhathali noba ufike nini ufike njani. In 10 minutes ube lapha. Sikamoja whatever. Thini lo? Angigcwalisela likaka le. Senzo. Ke uzothi nje Ajonga mani manifaye yenza phina njikele wena ibuza manje way. ngeke sho ungahlali ke pha. Moja. Yabona le ngifanya lena. But Kanti ke lento le iyangibhora lento. Into endizele le. ayikuphi. Ndizele uzofuna incwadi na. Okanye uzama ukuma yonke la nto uyenzini. Baby, no man, masingicela singeqali. Njani ba singayixakoza? Ayikho yabona ngathi ayikho into endiyizele apha. Baby. Jonga ngithethile naye Phumza like relax amolapha. Yebo? Kwakho amolapha. Yebo? Jonga. Little something. Yazi ukuthi bamna nawo sobani imali. Imali evela. Ufuna ukwazi? Manje uqala ndikuxelele bayizovelaphi. Think about this bonus kuqala. 100k. Sisine 100,000 nana. Uchinje Brazilian yede ufuna ngakhona. Into endiyicingayo kunasithando sami into yoba ngale 100,000 yakho ungase nje inkomo ekhaya. Kaba kuqhubile. Baby. When I like why into nje umuntu mayithatha ijoke vele ithatha beyenze into serious. Ucaza ukuthi into wakwanza inthatha izinto But like baby le mali musisingespenda siyonongabe mina nawe. Come on
Oh thina ayikho serious lento yethu soyithu. Ngicanga le 100,000 izawuvese ke ihambe lobola ubani lo uphumezelo wakho. Come on baby. I'm serious ngawe. Do you think bangakufaka plan yami ukuba zibe nemali kanti ngikho serious ngawe baby? But ngoba uthi yadlala. No, wena understand bantu kanjani. Cela ingeke. Ihambe ke phethe. Kwaze ayikho into engibiseleyo na. Baby. Aphinda afike futhi lento mzane yakho. Atholi. Phinde yenze lento. Dukuxelele bandithethile naye. Lala then ke ngoku mina ngizophupha ngawe ndikwenza umakhosi. Tim nawe. What do you think? Okay, ngiyahlala. So uthi ngiyalala. Uzolala serious. Ingade lambile. Awunomphathe mntoje? Into kutya ne? Okay, Joe. Zogijima ndipha kulwano. Ulwano likhona imali anibamba yona man, I think. Ungaresta then. Yeah. Okay. Wait. Veronica le mali yakho uzoqabela ngayo. Hayibo imali yami ngoku Baby, njani? come on. Jonga. Sizoyireplace. Ulambile mos. On Timbi. Wena. Shate muswira. Funa ukushata. Funa ubona Junior Kitty sebe kitchen Ngeke. So uthini ukuthengele? Noba yintoni? Noba yintoni. Ngibambe noba chicken chance manje. Sawupheka. Chicken chance no, ayinyango lo chicken chance njani ukuthi chicken chance. Funa utya ndo? Nokuzena ntoni but ungangiphatheli chicken Ufuna utya chance. ntoni? Okay ke. Wena uzokuthengela noma yintoni. Therefore ke mina ngizophila ngawe. Okay. Uzophila ngawe. Yazi sithanda sami kudala ndajola but zange ndamdibana umuntu ofana nawe. Ngikade ufihle. Ayikaloku lopilo sakholiswa kanje. Sakholiswa. Yeah. Hey, yazi babe bani magics. Magics. Ewe imndibonisa. Kasjonga. Yebo. Sijonga ntoni family? Sijonga. Ndiyazibona nje. Hey. So babe kanti kodwa siyenza nje into bana nami ke ndisifumene iflat ndisihlalele ke be free man njengawe. Yazi wena babe ungathi ngafani bani ngabantu free. Andikho free ke tena. Jani I mean yasihlalela nje so obviously free. Baby. Yazi bungongekho ndiyika. So why ngamufi wena uzohlala nami? Because I'm going to feel like I'm going to feel free. Okay, ungakude esikolweni. Isikolo, izinzi nesikolo. Hayi, ayidibani asoze futhi dibani. Sokuku uzolwa unyaka. Nyaka. Ngabe simple question uzona unyaka. Usufika njani people? Yadlala ke. Salo 1981. 1981. Oh, okay. Umshado wona awukacingi. Yo, umshado sithanda sami. Kudala ndajola ngisitsho nje. Okundadibana labagogo bavithikileyo. Like you ke. Hleli nami ngoku nangozizicinga kwakho so you might get married to me, who knows. Yebo ngqondo yakho neyami siyafana. Ne? Because mina ndenzobona wena navele ndabona umshado. Sibe nabona abantwana. Bantwana hayi exolo next no team nabantwana mna ngizoba ngulamakoti unxiba ijini ifake weave ne makeup the most likely nje umakoti ezabantwana hayi inkosi no team kubele ndibenza fone yeah I think yeah enjoy isaba yakho yeah and I think maybe dinga some positive look yo yazi uzokukhumbula kanjani ne uzokukhumbula kakhulu ngizakhumbula ke ngoku sophinde ndibone nini kaloku it will depend ba wena uzophinda ubonus ke bonus kaloku mna ndibonus kanye ke birthday yami Ubininzi le mali uyirholileyo bonus le
Ya ndingatsho wena yabona because ngosebenza ka-government uyokurholela ubonus kanye la day i-birthday yakho. Oh, so which means wena noNozi nizala ngenyanga enye. Ayo nyani Because we celebrate birthday yakhe kaloku ngoba izolo. inoba yiyelo nesingafanele. Inoba yini yani. Yeah. So ke imali lebonus le. Uzoyithini imali yami? Kaloku ndithethe umuntu wakho so kufuneka liba ungibonisile. Okay, it's fine. Funa uyazi? 50? Whoa, that's a lot of money. So le mali iphezu komrholo wakho? Phezu komrholo wami. That's a lot. Yeah, so kanixele ke ba uzalifundisa nini uqhuba? Ufunda uqhuba? Kaloku I mean vele ngibela ke this drivele ndihambe ndiziyele. Awufunda ntoni bana ndiqhuba? Uqhuba into engabengxake kaloku. Especially ke bona ke nge-weekend ndiya offer so ndingakwazi ukufundisa uqhuba. Yeah, i-weekend izoba right wena plus ndihlile nomuntu ofrika kade everyday bakhona. Thengele nemoto yakho. Yeah, I'd like that. Okay. Ndikutransferele imali ethenga itranga endleleni yesi. Uzothumelela mali? Uzayibona efowunini yakho nje. Andiphetha ngefowuni nje naso kufunekile ungibonisile. Yeah, okay, it's fine. Then yonke? Wow, because Kufanele undiphethe kamnandi ubusuku bonke. Okay, ubaba wakho usendleleni. Come on. Oh yeah. Close. Oh, nangu baba zaphansi. Okay. Bye again. Bye. Hello? Hi, Mr. Tabelo. Did you just transfer 50,000 rand from a bank account? Money? Since you have 50,000 rand limit, we noticed that you have performed that transaction for the first time in 6 years. For account safety, we wanted confirmation that it's you.